telu. L-né telu. Bacanya, caranya? Cara bacanya kéngkén? Ayo cek. Ayo. Makanya manis dari likuné paling jegég. Ayo, makanya manis, satu, dua, tiga. Ais. Ih, kok kamu pegang-pegang? Nyoman Grand. Langsung. Beli, Beli Nyoman Grand, mama mabalih. Cemas, cemas, no, ada cemas. Tuh, gelisah artinya. Man. Celana masuk. Man celana lah, nih. Ané tipis. Hujan, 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 hujan. Di konyang malah dia na hujan, ah. Beli, beli kemudian malah dia. Mara hujan. Adi malaib dia, iya, hulu. Belus ternyata, wéh. Balas deh, balas deh. Sekarang, kari teruna beli. Kari nggih. Sira pesengané? Beli Nyoman sira? Hah? Nyoman Grand. Langsung. Beli, Beli Nyoman Grand, mama mabalih. Oh, aja. Né kén dadong beli, né kén dadong beli. Kén jelakun dadong. Nika dadong beli ya. Dong, cucu mantu mangkin ngayah nggih. Nyak dadong lah mantu cara kéné. Tuh manis kenyem dadong wéh. Hilang giginé. Tapi tan kan napi yang penting sehat odah nggih. Sekan alit-alit tan wénten nyak maju nih. Yén nyak maju tiang emang pesekat tali jati niki tiang ngatur ngayah mapuna sareng alit-alit. Mau. Kalau mau maju ke depan, kalau enggak nyanyi buat Beli Komang. Ah? Béh, bak, bu, bak, bu. Tante gitu, nah. Ah? Béh, hujané. Buat Beli Komang. Buat Beli Komang, kanan. Wirya nggak mau. Mau? Gak usah, Nyak. Nyak. Mai baang pes 50 tali, seken pes asli né, guyu ya kadé anaké. Mau? Mau? Mana mesti cuma? Bé, langsung kak deh, mau, mau, maju, mau. Nah, aman alit-alit sing nyak maju, kak nyak maju. Maan beli rokok. Nyak main nah. Nah, sing bisa magending makidung mai. Nggih. Né mara style, né mara style lelaki sejati né. Tiang. Ah, wénten malih jebos jogét. Nggih, kayun. Ah, sira pesengne, ampura dumun. Pak Ratu. Oh, Pak Ratu. Pak Ratu. Sing nak sisia. Tan madué sisia. Oh, Ratu sing nak sisia. Nggih, Ratu Betara dadéné. Nggih, Bapak. Ratu. Dari Sabang sampai Merauke? Ah, begitu, ya. Bakat, gitu. Nggih. Bisa magending. Masuk. Nggih. Masuk sing dan. Masuk ada dalam, ada tular. Pak. Curhat tadi ini. Bapak sira pesengne, Bapak Ratu wau nggih. Nyoman Samudra. Oh, Bapak Nyoman. Samudra Indah. Liu ben ibu. Nggih, Bapak Nyoman Samudra Indah. Pasti apa, Samudra Sipik. Oh, ben Pak, ben Pak, ben Samudra Sipik, ben Samudra Indah. Niki né benar sebenarnya. Nyoman Samudra. Bapak Nyoman Samudra. Nggih, mengisiang nak jak tiang. Mendadak. Jang korék masih sing ngerokok, jang korék. Ih, dik. Boy, boy balik tangkah duduk dangduk koné. Niki tangkahné nyonyo dané tuh. Nih tangkah tuh di tengah-tengah tuh tang. Nih pedih adané pedih. Dia ada buka kamar ngoyong-ngoyong. Sing dadi, sing dadi. Nggih, mangkin kuda yusa nika? Cemedek. Kuda nika? 70 juta. 70 juta. Berarti bener. Ampun, kedap-kedap nih, kedik. Nih, mara ya ada pantun bab. Oyong, oyong, kondén kerauhan. Udah kondén di sempan ke kerauhan. Tiang. Mai abang pis-pis lima nih cara nyokot nyonyo lagi nih. Nggih, nggih, ngeluhur nggih. Bapak Nyoman Samudra, Bapak Nyoman, kénten tiangé, pantun tulah ya. Bapak Nyoman, tiang madué pantun untuk Pak Nyoman, napi malih ujan-ujan sekadi mangkéné. Ujan di atas, banjir di bawah. Uban di atas, kenyir di bawah. No, English. Beli. Nak gelem nih. Hah? Ah, nah, mobat ba mah bang dia pes 50 tali nyak tiang. Nyak ngelalin buduh salah nih takut tiang. Hei, saya bisi susut juang, juang, juang. Nggih, nggih. Nggih, mawali ka payogan nggih, Betara Dalem. Sing sama, ngoyong, ngoyong. Nggih, beli rokok, beli rokok. Bang, lebih baik bapaknya ketimbang tiang dini ajak kerauhan bingung banget. Tapi tepuk tangan untuk Bapak Nyoman, tiang dumun nggih. Dumadak dumadik sehat selalu, panjang umur, yén kayun semeton niki pakedék pakenyum nika né tiang, tiang malih napi malih. Ampun niki anggéné bantang, napi wastané ujan nggih. Ya kayun. Ya jak kuda masuling. Sareng, sareng papat. Sareng papat nah coba upin suling beli. Do nak pip upin naé. Pih kumis né wéh. Beli Nyoman antos malu nah. Lebih menarik deh. Atuh dong griya. Atuh sinampura, atuh cokorda. Panten iwang tiang, atuh surya. Atuh sinampura saking napi griya? Ring dija nika griya tuh? Iki nih kolok nih. Dan panten iwang tiang saking napi Ratu? Saking kolong tiang, Bu. Saking napi? Saking kolong tiang. Tan, tan, jakti, jakti, pang tan iwang. Atuh saking griya. Nggih, sinampura tiang tan purun, atuh nggih. Tiang niki jawa, atuh. Jaba tiang wanén. Tiang maketut, pét pradé kayun atuh sareng tiang. Yén dados gentos ja adan ganti adan tiang, ampun maketut anggéné nang jero sekak kéto nyak cocong, ampun pungkusan tiang di jumah anggéné. Pada jero ketut tiang yén marabian. Nggih, atuh sira pesengané. Duh nak ngejar gitu nah. Tidak ngejar-ngejar gitu, udah ngejar-ngejar gitu. Hah? Dan kayun niki selem sana. Hah? Ih, kok kamu pegang-pegang? Sira pesengan nih. Dia nak nyaken peseng manten, sira peseng, sira Gus Radit. Eh, kumis nih, weh. Mula harus mau belatang gitu tengah-tengahnya. Ih, Komang dong. Beli Komang, jangan cemburu ya. Nih. Beli Radit sayang, sekenang beli berjuang. Tiang mendoakan apang beli banyak uang, ingetang beli tresna butuh. Meli skincare, tusing nyandang 5.000. Gelak nak malu jajo nak. Lek ketik kemi jajo. Tenang adi sayang. Beli lakar buktikan untuk kamu sayang. Hujan badai ku lalui, nyingak Beli Radit. Bagus kadi selebriti. Beli Radit, lihat nak aku di sini, jangan kenyam-kenyam jelé gitu. Ada uang beliku sayang, tak ada uang beliku tenang. Yén beli seken demen jak tiang, harus bermodal, siap mental. Ada uang. Wéh, adi cara barong bangkong dia. Suksma Beli Nyoman Selem. Para potong dia cara bangkong, jak kita gambar beli dia. Kamu cemburu? Kenapa? Oh, kamu nak selem? Nah, cok, nah, cok. Cok, coklat. Tapi yang kaya, tepuk tangan dulu untuk penabuh tiang iriki, seorang alit-alit tiang iriki. Oh, iki ini berarti tiang demen mangkin pamekasné wénten titiang riki ring aturang ayah ring jagat Ledung Injang ngiring sapamargan Ida. Nunas sugra manut dan keni cakra wibawan Ida, Ida mapesengan balian batur, sira nénten uning kasumbung ampun riki ring jagaté. Kal muruk ngeliak. Mé, dia melajah apa namanya, me-TikTok angkat, mé, muruk ngeliak mendaftar ini. Ada nanya, aloh carané pangidang apa namanya ilmu kebal, ada. Ilmu ngalih cewek banyak jegég. Dini malu coba contohin. Apa ke kafe? Sing ada ya cara jani, sing ada nama ada nak ke kafe. Nyak, mau cari cewek? Sini, sini, cari ilmu sama tante. Nggak mau kamu? Ngajak tantenya. Bé Ratu Betara, benah basuung di sana. Bé gaya génon. Eh, duh, potongnya cara paling loh génon. Benah basuung di jagat Gianyar mai duwé di Sakah. Seger. Salaman nak malu sayang. Duh. Bé, seleraku bukan kamu ngisi lima gurik-gurik gitu. Mangkin wénten titiang riki, tiang ngelah nyamak Luh Wali, ya Luh Wali malah jegég. Nyak, nyak Luh Wali. Coba panggil. Coba jerit. Nyak nyerit Luh Wali. Luh Wali gitu kan. Nyak jodoh, nak sedang alih jodoh, sedang bajang kembang. Nyak ya nyak jak jolok jak Luh Wali, jak jodoh bejeni nyak. Nak kak bang pes ada Luh Wali coba gitu nah. Pes kita gih ini nah. Jak cara kak tu dasar nyen. Luh Wali. Gedé ternyata. Lah, Luh Wali. Iya. Ini gedé punya ini cedik dia. Lah. Iya, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai. Yén suba mangoda jaba mangoda belaga nyeptal coba coba nyabur ngoni nyabur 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 rai. tukang kajar lah gaé. Nyén nundun né kéné-kéné bolong san. Rai! Ya. Kamu di mana? Aku dari tadi di sini nungguin kamu lah. Kamu di mana sih? Aku dari tadi nungguin kamu di sini. Aku belosan di sini hujanan. Kamu di mana sih, Madé Rai? Jangan kamu kayak gitu, Madé Rai. Adéng, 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 ada sing nak nyalip, adéng, adéng. Nih, bo, irip konslet deh, suud mamang mara kena hujan. Lah. Wih, imbok nak di dini di jaboan, jalan-jalan pang ada ajak mau matemang wirasa lo. Rai. Ya. Bahaya, Madé Rai. Adi bahaya. Belus jit cang, Rai. Sing kéngkén, nak kena yéh sing ya belus sing kéngkén. Rai. Tiang. Nu ramé penonton mabalih di sisi Madé Rai. Yéh semetoné kari akéh nyantos riki ring jaba. Coba takonin penonton Madé Rai. Napi takénan? Nyak belus jit. Nyak, nyak belus jit, nyak belus. Loh. Ya. Licit dong nak kanti to. Nih. Cok Abi, eh, Cok Abi. Aduh, Suryan dia. Belus tuh. Dan iki duwé di sana. Belus. Belus. Aduh, eh, aduh kene lo. Kéngkén. Aduh, Surya belus. Ané niki tukang kajar belus. Samian belus niki. Konyang belus. Ah. Kembang, kembang. Wih, apa ané kembang? Nah, tuh perlu takon. Nih, nalu. Bo kembang. Banyak kembang. Batis memang di itu gitu. Oh, onen. Loh. Ya. Batis sih konen kembang, tapi né dua orang bo kembang. Oh, gitu. Hah? Aé artinya pané kembang masih. Oh, pané kembang, orang nih pané kembang. Jangan kamu kayak gitu, duur-duur apa maksudnya kamu, kan aku jorok jadinya pikirnya, jangan kamu kayak gitu bilang pané gitu loh, Madé Rai. Raga ngomong besik, iya molas mamunyi di dia. Lah. Wih. Iki sing dek dada uluh mi, ah. Rai. Ya. Yang suba ramé penonton mabalih, orang malu penonton tepuk tangan Madé Rai, yang sing nyak tepuk tangan penonton yang sing nyak besok. Ngiring tepuk tangan sareng sami. Sinampura semeton riki sareng sami nggih. Bek pradé malih jebos adin tiang aturang ayah nak agak kénan didik nggih. Aksamang kidik ki jati-jati niki nak mara segeran kidik niki. Lah, jalan lah. Truna-trunané Madé Rai. Kéngkén truna-trunané. Orang teka-tekaan jantungné, teka-tekaan tali celanané, pasti lengkejut ampun kejegekan ayu, eh. Lengkejut kon. Jalan yo, suba truna-trunané suba. Sekarang aku pesun nih. Sing ben telun di nyinap, eh. Di jani ngaturang ayah, jani ngaturang ayah. Pesun sekarang aku di mana, pesuang di sisi apa di tengah? Aduh, ben repot. Liun petakon beli dija nak pesuang. Di sisi apa di tengah? Eh, beli tukang kajar. Di sisi. Ada di sisi. Ada di sisi dia. Hah? Apa orang baru? Oh. Duh. Ya? Ija nak pesuang di sisi, adi di sisi ija ada ané nih gitu. Di sisi pesuang Madé Rai. Benar. Nah, yang kéto jani ayo kal pesu Madé Rai. Ratu. Jalan lo. Tapi jangan aku dikeda-kedain, nanti aku malu begitu mulai aku, jangan aku dikeda-kedain Madé Rai ya. Satu. Jak sing ada apa nak ngedéng dini ya, jalan-jalan ngaturang ayah. Pusangane Mara semangat penabuh, eh. Gong liwat mara. Jalan yuk. Ya, lurus. Dam, dam sama. Ye. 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 Lengeh nih dane. Ah, kadén apa ya ini nih? Yang ngerokok nih. Ye. Nyén ngerokok. Kadén di negeri awan, jadi misi langi, Bran. Ada pesuanos. Artiné kan pang nyak luung gitu, nak jegég pesu andus pesu. Oh, teka uling kayangan pindo. Cantik Ayu Rai. Wah, yén gaéné. Kondén nang mamunyi bujang kedék malu. Oh, kondén. Cantik. Iya, di kéné-kéné ya. Ada andus cara busana. Andus. Dedari tedun ring swargan. Dedari lengah-lengah ngéné. Jenang lagi jegég. Dong lengah-lengah. Mesti ngentungan jet, bro. Ai, ai, jegég, jegég. No, no, no. Cantik Ayu. Ah, jegég, batis oyong naé. Udah ngoyong ini batisnya. Aduh, kembang batis cang dok ngencos. Itu aja kamar mandi itu. Jadi ngigel né malu. Tutugang ngigel malu, tutugang. Ngigel malu. Nah. Guys, salba nepuk nak bagus. Angat ke nanggut ke nang, tutugang ngigel é. Luar kaki. Yes. Ini nih, nak ngudiang nih, wéh nak ngudiang. Kebiasaan jumah. Nih, bos sesai nolih HP gén ma-TikTok, alodok asal bos nepuk kamera prajani. Nah, ya ngudiang ya kadén awak nih tuh. Nah, zoom li, zoom li. Soalnya nepuk ngaba kamera konyang ngeton. Nah. Oh, gitu, nah, selengan malu ngigel selengan. Ora, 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 sing, sing. Oh, ada nak ngedéng kamera. Koren asalnya pesu deh, ngedéng kamera, jangan terus ada, ah. Oh, tuh kamera. Koren Pak dong ngedéng kamera nih, ké nepuk ngaba kamera tuh alih, ha? Lugra tiang jero mangku. Ampura jero mangku. Jangan aku dimarahin ya. Eh, adi jangan aku dimarahin. Eh, mesti gak heboh. Wéh, wéh, sing misi gedé, sing misi gedé. Toleh, lé, tadi teton, lé, matané, lé. Wéh, matané. Apa, wéh? Bilang? Sing dadi nak orang itu. Dadi. Mungkin linggah kalang bodoh cek-cek ini. Kéweh gitu. Pas. Li, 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 tolong, Li. Apa, Li, Li, Li? Li, gara-gara jaipong cang bana gamelan cemas bener cang no. Beh, gaya gitu sing ngoyong-ngoyong cemas prajani. Ujan bo ilang apa kecemasan? Cemas, Rai. Apa kecemasan ujan apa ilang? Cemas, cemas no, ada cemas. Tuh gelisah artinya. Man. Celana masuk. Man celana lah nih. Ané tipis. Adi to ora. Adi to takoné. Jaman aja nih tuh udah keto nah cemas, cemas gitu. Luung né seka tabuh né, Pok. Ah, sekan go. Nah, paling demen. Ané kén. Niang ngisi tuk nih. Kaja tuh. Iya. Ada macam-macam dué né to nah. Dué apa? Dué ring jagat Sakah lunga mriki ngaturang ayah. Yé, jagat Sakah ngawag. Yé, artiné ngelah tanah ragané di Sakah kéto, mai ngaturang ayah. Gené cang ka Pura Dalem Ped. Hah? Né apa ada masih? Nyén dong. Dué. Dué ya? Bedawang Nala. Ngawag ya nang. Udah ganteng nai. Siapa namanya? Ada nek ngambul lah. Kéné carané, Yu. Kéné carané, kéné carané. Pang sing ngambul, yén lelaki ngambul tuh kebiasaan raga harus merayu. Bang, kenyem manis, jeritan rayu, gitu carané. Nyén adané? Hah? Tawarai nyén adané? Sing. Sing tawang? Siapa namanya? Siapa namanya? Ai, ngambul. Kéné carané pang nawang bénjep adané. Eh, Bang Sopo. Wah, di Bang Sopo dia. Siapa namanya? Sing dadi nak kéto. Kéné carané. Pang nyak gén ya, apa adané, makenyem bedik. Kenyem? Kenyem manis, Bang. Oh, kenyem manis, Bang. Beli kéto gén jadi majeritan beli. Beli. Ada beli. Beli, genep pang munyi, genep, genep pang, genep. Beli. Ah, tukang Jangan mengkem nak, eh, kamu itu polonnya jangan mengkem-mengkem. Wéh, sing misi polonnya, sing misi. Kenapa orang? Beli bagus tukang kajar. Beli bagus tukang kajar. Lihat senyumnya aku. Lihat senyum aku. Lihat bungut Ayu ya. Wéh, adi lihat bungut Ayu. Lihat senyum aku. Lihat senyum aku, Li. Ya. Lihat ya, hitung ya. Coba teletak, misalkan teletakan. Makenyem manis dari likuné paling jegég. Ayo, makenyem manis, satu, dua, tiga. Ais. Nah, lu, wéh, makenyem to nang udiang to nang. Wéh. Pang cepok. Eh, makenyem apa? Jeneng rangda gitu. Pang cepok, ah. Man? Eh, yén nak muani nepuk nak jegég di jalan kan keletak malu. Eh, makenyem malu. Makenyem malu. Ah. Cang pang cepokan maderai. Iki carané. Ais. Eh, jangan aku diketekin. Sing ada. Sing ada, sing unduk kéto. Kéné nak cara. Sing, sing, sing. Ampura, ampura kedék né, Gus, né nak mara aja seger né. Ibi kuluk makerah kadang ngedék nyetuk ajak milu makerah milu jak kuluk. Ada seger apa? Sing. Kéné carané jani. Perkenalkan diri, kéto. Ah, kéto, bah. Ané cara muruk ibi sanja to, nu inget. Ampura nggih, ibi sanja muruk seken, saya kanti jam 2.30 muruk niki. Jani praktek. Ngaturang ayah mai joh ka Tabanan, uli Denpasar mai ka Tabanan. Inget ané muruk ibi sanja kanti jam 3 das lemah to. Praktek jani. Jete oyongan, cara ulet bijal ke kéné né, belekat tahun baru. Munyi cara tikus, sang. Ngoyong. Batis oyong, nah oyong. Ini sudah ngoyong batisnya. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Ih, kenyap né. Ngiring cakupan tangané mangka kalih. Nah. Cakupan tangané. Eh, adi bedéh. Sing ada nak nyakup. Eh, yén muruk, yén sing ada nak nyakup tangan, mara cara kéto bedéh-bedéh, ya jadi bawa praktek, nénéna bawa di lapangan, adané sing misi cara kéto, cara jumah. Sing dadi bedéh. Sing dadi bedéh. Ya. Eh, jangan ditekuk bungutnya. Eh, jangan ditutup, Apa orang? Jangan ditutup mulutnya. Oh, jangan ditutup mulutnya. Itu carané jumah, raga melajah kéto sing. Cakupan tangané mangka kalih. Inggih sampun sami. Sampun. Muspa puyung ngawe. Wéh, to hari Senin to. Né, boh. Panca sembah pang melajah. Ica jero mangku. Nyanggra semeton pang melajah. Sing, né panca sembah to untuk hari Senin masuk. Oh, jani hari apa? Ané Om Swastiastu gitu to. Jani Sabtu, jani nu melajah sing to, né kutang to malu. Mana? Bin mani nyumunang to. Cakupan tangané mangka kalih, mangka sami. Panganjali. Om Swastiastu. Kan kéto. Adi cara, dah, dah, beneh, beneh. Adi cara nak di TK, di panganjali, sing misi, sing panganjali. Kenapa bilangnya? Ya, apa bilangnya? Apa bilang? Ini cara. Singgih semeton titiang sareng sami ngiring cakupan tangan kara kalih. Om Swastiastu. Macan jani. Coba, nah, coba. Inggih, Ida Dané sareng sami ngiring cakupan tangané mangka kalih. Om Swastiastu. Apa Om Santi Santi? Sing dadi. Swastiastu. Nah, beneh, beneh. Yén besik nak nyaut teng lén sing kéngkén, da dolih, da dolih. Né nak besik asal bo nyelené. Apa nak kénten melinggih nika barongan nengok. Adi barongan nengok sing dadi kéto. Jani. Apa orang? Memperkenalkan diri. Perkenalkan diri. Pusing. Sing kéto. Semeton sareng sami, wastan titiang. Sinareng sami. Wastan titiang. Perkenalkan, wastan titiang Raden Ajeng Ayu Centil Sintliawati. Raden Ajeng Ayu Centil Sintliawati. Da ujan-ujan blik-blik da selimputan kéto, bukan bungut da selimputan ah. Apa orang? Adéng, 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 adéng. Raden Ajeng. Raden Ajeng. Ayu Centil. Ayu Centil. Sintliawati. Oh. Dole kenang. Jangan minta dikedangin. Sing kéto pelih, nonton pelih. Ané caran memunyi to pelih. Apa? Kéné carané. Li entungan tuun, a menék. Li entungan, li entungan. Li entungan tuun. Li entungan tuun, a menék. Né sik duri to, kata-katané sik duri to. Raden Ajeng. Benar to. Ayu Centil. Benar. Sintliawati. Wéh. Kéto. Adi kéto Radené. Sontok néné sing kéto. Sintiliawati to. Sintili. Raden Ajeng Ayu Centil Sintiliawati. Nah, coba benar. Sintilia ya. Sing Sintilia. Bagus, cembli. Oh, kenyak ya memunyi jadi. Tawang, kenalan. Adané. Nyén adané? Beli Toblerone. Jadi Toblerone dia. Coklat ya toh. Coba rai. Tapi manis. Manis. Oh, beli Arim adané, beli Arim. Hah? Arim, Arim. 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 Beli Arim nama. Wah, nak cedik dengan dia. Beli Arim adané, Arim, Arim Bawi gitu. Ampura Gusti, nak niki tiang orin. Nak niki, nak niki tiang orin. Alit-alit Arim Bawa. Oh, Arim Bawa. Sing Arim Bawi. Oh, itu bagus nah. Oh, beli Arim Bawa. Lagu spesial. Dingehang Bali. Halo, munyi dia. Né jani tiang magending kidung kasmaran nyihnayang tresnan tiangé kapining Beli. Bungan keneh tiangé. Kasih dulu kucitnya nyanyi ya. Kucit. Jangan ayo. Ini kucit dibilang. Sintiliawati. Begini kenapa begini? Di hatin tiangé, ditu ada muan beliné, di jantung tiangé, ditu masih ada beli. Yéning beli tusing percaya, belah suba tangkah tiangé. Sué sampun tiang mangantosang walesan surat beliné. Kadi rasa kembang keneh tiangé, buka magantung tanpa centeng. Semangat beli ya. Beli Arim. Tuk, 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 kelenggang ngap nak eh. Beli Arim, saut nak gendingné naé. Kéngkén, kéngkén. Yén ngantén Beli Arim ajak né. Sautan gendingné. Sirah uyang-uyangan sing ngidang mayah bulanan orang tiang kesisipan di kawitan. Ulian telat kancit basang centilé melejit orang centil kasisipan di kandang kucit. Oh, oh, oh. Pecah ngelen-ngelen. Iya, nak kéto. Et, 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 gitu. Apa et, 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 munyi, et, et, et. Dah nak kéto, nak follow Instagram Ayu ya. Takah kénan. Follow ya. Ya, follow ya. Ayu Centil. Oh, Ayu Centil. L-nya telu. Nice. Ayu, Ayu cetik. Nak badil, nak badil. Ayu Centil, telu L-nya, L. L, L, L. L, L, L. Sing til, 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 til. Sing til. Oh, mana iki carané? L-nya telu. L-nya telu. Bacanya, caranya? Cara bacanya kéngkén? Ayu Centil. Ais. Ini lho, iki carané. Iki. Ayu Centil. Iya, oké, gelah. Nah, coba orang-orang tak kasih pes kalau bisa. Ayo centul. Ayo centul. Nah, maan pes jani né. Iji jemak pes né. Mabekel lah dé mai, mabekel lah dé mai. Tangkah gén lagi ngemang nak pipis, mabekel mai. Silih ping selaé. Mejuangké Bapak Samudra mara. Cén Bapak Samudra. Yén néto nanggon Ayu jodoh mara cocok. Sekan. Bapak Samudra bagus. Bagus. Kan parfumné luung seboné. Parfumné luung? Apa parfumné lain? Mako kéné. Mako jeneng rai. Oh, né tunangné. Né tunangné. Oh, oké. Mai, mai, nyak pes, nyak pes, mai, mai. Mai lah, maju, maju. Sing nyak, yo. Sing nyak, yo. Kéné carané jani. Kéné carané. Kan kéné malu guru. Nah. Sing ngalan ujan, biar Iya, paling benar. Sangkala imbok nundun Ayu semeng sadi jani, cara jani ya nénénan. Apa sampun tajak Sang Surya Dipati, mbok nak suba suud magarapan mara. Magarapan apa? Nyakan imbok suba. Oh. Ngelawar suba, guru masih nyayagang to mara. Oké to. Benar, raga nak ke madagang ke Pekan Cau nak ada, nak dingeh orta nak ada tajen, nah jani nak ada tajen di Pekan Cau. Tangkilang guru pasih enggal kasih. Oh, benar. Benar. Ini tangkilang. Lan jalan sebegitu. Madé rai jalan jani jua dap-dapan. Tan kéto nyéna imbok tua jua mangiring. Kekancangan pejalan hitam. Lah, lah, ya, raga tongos. Lu ngene kali, tongos. Pidaging mamitang lugra titiang guru. Pinih ledang guru medal, riantukan titiang sampun sayaga nyanggra sapamijilan Palungguh Guru. Aning ulur pada-pada kebetana yang. Lama kanunatan kanutelah pemuda lawan dahat pangila-ila kuasanira Paduka Betara. Kawin Warsita iya, iya teki sira ki balian pata. Iya tanu marwanten ing tledong inya. Lah kayu kayemang. Biparaya kenu rasa lawan anak wali kalawan gera. Singgih Guru, durus-durus maungu, titiang sampun sayaga sareng kalih nyanggra. Lah, inggih, inggih. Pangajaran. Ya nempang manis ning rere. Ayo. Mawas-awas ri kramanira. Dadia katon sira wali kalawan nira. Nggih, titiang Guru. Rasa Guru buka jani. Né mawinan punika yan dados titiang uning. Ada Nyai ajak dadua. Né makacihna bakti lawaning Guru. Ampunang ngajum déwék titiang sareng kekalih nika wantah swadarma swagina titiang subakti ring linggih Guru. Uli dija Guru nolih? Ring dija punika? Sesanan Nyai ajak dadua tangkil lawan Guru. Sesanan titiang. Nolih. Sesanan titiang né sareng kekalih nika né mawinan Guru seneng. Ya to mangaran panak suputra ya to. Sayuwakti niki né mangaran anak sané suputra, su luih putra mautama. Apa ya to ngaran panak suputra? Napi sané mawinan, napi ngaran nika? Tulia kadi taru menyan aning telenging wana. Sakadi punyan menyan né di tengahan alas. Ngaé ané madan miik saising alas. Oh, diapin tuna ya jeneng né, sakémaon cek miik ngaluh. Tulia panakku putra. Ka né mawinan pianak sané suputra. Sing panakku putra. Oh, tan anakku putra. Tulia kayu agni ané telenging wana. Bedik magesek puun alas. Sayuwakti. Wali. Titiang. Ira. Ayo kita nunanin pariatna ri puidiran sira Rama ya Guru kaya kaya. Ya, nyeluk ngelén-ngelén. Dan yang ngelén-ngelén. Durus-durus do kapan? Ayo, samangkana atangian, atangian, atangian. Ngiring, ngiring. Oh, sing kita. Alon-alon, Guru mamargi. Ngajah luah ngesaba. Wali. Titiang. Ira. Ya. Ayo kita mangda. Kapan? Titiang tunaduk durus-durus. Wéh. Ampun lingsir, pikun-pikun. Ngiring nak lingsir mula gitu harus dandana ngadeng-ngadeng. Itu, Rai. Alon-alon Guru mamargi, Guru. Waduh. Coba lingsir kita telah liu penyakit pesu buyut dan biyul gitu. Gendong rasa pening lawan. Ngejak paku nika, Guru. Adi ngejak paku dia. Paduhan udah, waduh. Né mara, né mara nak cerik. Sing tawang apa né? Nak maduhan dong. Sing ja kéto, nak matakeh, adané matakeh. Oh, gitu. Sing ja maduh ngejak paku. Sapunapi, Guru? Ahu. Wali kalawaning Guru. Panak Guru makarwa. Singgih titiang, Guru. Dadua tantri kangge nawi ya tepaham kaya mangkin. Sing jeg met-met Guru ngraos, ajak Nyai, ajak dadua. Indik napi punika yén dados titiang dados uning? Aduh, lantas Guru di tedung Nyai. Mula dini tasengai ané madan pasraman. Pawiwahan. Kéto panugrahan Hyang Betari Danu. Ditu Guru mayasa kerti di Gunung Batur. Mantos Guru panugrahan Lintang Danu. Lintang Danu wastané panugrahan. Awinan Guru kraos Senggu Lintang Danu. Kok kabaosang Senggu Lintang Danu, ah? Tusing ja ada lén tuah pajalan kénkén pamulih manusa mara wénten ring swarga cinta. Nika pamarginé manusa pang neked rika ring swargan punika. Bener. Awinan Nyai ajak Danu. Kraos ané madan dadi manusa, kraos Sang Hyang Manu, kraos. Sing dadi mlajin sastra gén, sing dadi ngalih dueg gén. Boten dados ngalih dueg gén. Sing dadi mlajin sastra gén, ban kadueg gén masih sing dadi. Sing dadi. Kéwala yén suba dueg, sing ngidang benya nyalana ané madan darma, nirdon kraos dadi manusa. Yén bas kaliwat dueg gén sing nyalana ané madan darma, pelih. Pelih. Harus raga dadi manusa nyalana ané madan darma. Darma, jalana. Pang sing cara raos, yén dueg raga nawang nadané. Misi sarjana, misi apa? Kéwala mawak pepineh. Pang sing kéto. Pang bisa ngaba raga, kéto. Awinan Nyai ajak Danu. Mapan yan ana wang anglar kanang darma. Iya tu metu jenar ané nganggo sarira, jak ngendih saja pabané. Yén suba raga ané ngelar ané madan darma, metu jenar palsu, jenar suci, mawibawa, kabinawa, nito. Tu kraos ané madan bawa. Oh, kabaosan bawa. Nyalana raga kraos ané madan darma. Ada ané madan mabawa. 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 Mabawa to luih né kanang suka. Suka. Yén boné luung gaé di gumi, yén boné beneh gaé di gumi, sinah ba dija ngoyong konyang nak demen. Sayu ati. Yén luung raga ngaba pepineh, yén luung raga ngaba déwék, dija ja kal ngoyong. Konyang demen. Bener, sakadi sesenggakan ala ginawé, ala tinemu. Hah? Ayu ginawé, ayu timupu. Artiné? Luung raga malaksana, luung kal bakat, yan jelé raga kal malaksana, sinah jelé kal bakat karma palané. Oké. Sang anglar darma, metuang yata kanang wibawa. Wibawa. Wibawa punika? Luih né kanang adiaksa. Luih. Dija ja raga ngoyong, yén ba dueg, bén misi nyalanané beneh, bén misi nyalanané luung. Tu ditu ada keadilan, harmoni gumi. Oh, yén sampun wibawa, pasti jeg harmonis, beneh bertetangga, cangé jeg harmonis terus hidupné. Adi kéto? Pengantin baru. Pengantin baru. Wibawa. Wibawa. Wibawa mobil. Wibawa uang. Wibawa jeg makmur hidupné. Asal bawa mobil, jeg ulian wibawa. Pis. Oh, wibawa, wibawa, wibawa. Luwih. Kéto nyén idep pang né. Yén sampun mawibawa darma. Pasti né kabecik-becik, karahayu, kabangé. Terai. Iru. Ya. Itu masih wali. Singgih, Jang Guru. Mapan hamba ané madan swadarman Nyai, kraos ané madan swagina. Orin melah negak. Sira? Tuh, né, Bang, né nganggo api itu. Kéngkén lah, né. Apa nepuk enu kéto jedang mata? Né, ba, wibawa mata, ledat-ledat aja. Nah, wibawa, dasar wibawa mata yang ledat itu namanya. Dan jak kéto ya nak istri kan mula kénten, Guru. Kéwala benya. ajak dadua, keraos ané madan dadi nak eluh, pang bisa ngaba keluh. Pang prasida titiang ngaba kabajangan. Beneh raga manyama, seken raga ngalih timpal kadén kéto raos guru. Oh. Patuh cara sesanan Nyai ajak dadua. Iya, sesanan di Swaginan. Wah, jeg madagang. Adalah. Madagang, des madagang lawar. Apa sukseman lawar? Napi sukseman lawar? Ada suksemané, Guru? Awanan idup gati niang wangi nawe kang lawa-lawa. Napi nika, napi nika artiné? Benya manyama pang cara lawar. Tiang manyama sareng kali pang cara lawar. Waduh, ané madan rasa, eh. Waduh, ané madan rasa. Ada rasa lalah, rasa pait, rasa bengu, kayang rasa manis, raunyang adukan. Adukan. Lawar pang sing masa bes lalah, Oh. pang sing masa bes pait. Nah. Awinan rasa jahan alih. Yén raga matugelan manyama, harus saling rangkul, saling melindungi. Melindungi. Yén cara lawar, pang maduk, pang majangkepan, yén bes lalah jelék. Yén bes pakeh jelék, pang jaen alih. Benar. Ada rasa pakeh. Wénten rasa pakeh. Pakeh itu pang sida ngeret ané madan ego. Yén benya manyama lebih ngego benyah kal benya manyama. Benyah, yén benyah. Ego keras benyah kal dadi. Ada lantas rasa manis. Manis. Manis punika? Metuang ané madan kadiatmikan. Diatmikan. Sing bisa nyamoé, orin nyamoé. Oh, pang bisa ngelemekan. Oh, gitu. Pang uli dini tekané guna désa, guna dusun. Bisa raga magamel, ayahan magamel. Bisa nyampat, ayahan nyampat. Kebisané anggon. Ada rasa lalah. Wénten rasa lalah. Pang bisa benya ngeret indria. Sing dadi raga pedih-pedih ajak nyama. Dan dados pedih-pedih. Ajak nyama temen pedih aluh carané. Aluh carané. Oh. Jadi mai matudingan dia. Sing dadi pedih-pedih ajak nyama. Oh, sing dadi koné tiang pedih-pedih. Ih, demen pedih ajak nyama aluh carané. Jani tiang matakon nyak guru. Bener. Orin tiang pang telu pang pat bangun, ini sing nyak bangun-bangun, sing pedih basangé. Coba guru orin bangun. Eh? Engkén modelé. Nak kondén ya makita, kudiang bangun. Oh, né bin milu ngempel né. Kénkén maksudné né, nah. Nak kondén makita, adi guru milu meruang kemo. Né nak borin tiangé ajak tiang nyakan das lemah nyén bangun. Uling jam 3 das lemah tiang banundun kanti jam 6 suud tiang kanti nyakan. Mara di tengah kutus mara bangun. Iya, jam 3 masih bangun. Jam 3? Ah, guru nepuk jam 3 bangun. Di tiang ijo kesut nak ngudiang yén bangun jam 3 sing ada ajak tiang di paon dia. Walau ngincah gén ben medem loh. Engkén basan tiang sing pedih gén ngelah tunggal ke kéné. Yén demen pedih, aluh carané ngilang pang ya pedih. Kénkén carané pasti patuh cara nirgamang ané madan lalah, kauh ngoyong. Tabia ngranang lalah, to ngeret indria aluh carané. Apa napi oh, ngoyong. Oh. Tabia pakpak banyi. Asam lambung tiang menék, guru. Ada rasa pahit lantas. Wénten rasa pahit. Né ngelah raga empati ajak nyama, segilik, seguluk, selunglung, subayantaka. Ah. Dadi sugih gén aku né nyama. Ada. Mara nak sing ngelah, yadiastun sing ngelah, akuin masih nyama. Harus akuin nyama, nah, ada rasa bengu lantas, eh. Wénten rasa bengu punika. Dija ngoyong bengu, eh. Iya. Dija ngoyong bengu, eh. Dija ngoyong bengu, eh. Dija ngoyong. Adi ngadeg bon sipah dia. Dia ngalih di sat rasa di tengah ngoyong bengu, eh. Di tengah ngoyong bengu, eh. Di tengah. Dar pelit nunyi pasti bengu. Bak pelit, ah? Yé, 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 yé. Melit di tengah. Né simbol ané madan kewicaksana. Wicaksana. Raga dadi manusa pang bisa wicaksana, pang sing uug ané madan raga menyang. Bengu to di tengah. Bali kira. Ya. Pang sing bapa lebihan tutut. Patut. Pang bapan suba ané madan panumaya. Ah, jani kénkén mbah nyai ajak dadua. Bapa mau ngaduk ke lawar, pang sing ninggal lawar masem. Guru, nika sampun tetujon tiang tangkil ring ajeng guru. Né mangkin titiang jagi lakar mapamit sareng kekalih, tiang jagi pacang maodolan. Lawar né sampun karyan guru, sampun kaput titiang wau sampun ring ranjang. Tiang jagi pacang maodolan rika ke Pasar Sau, ke Pasar Sau. Kéwala Luh Wali, gitu. Ya. Contoné ané benya majalan dong engsap. Ngatur ané madan canang sari ditu di merajan. Ida Betara kamimit ring Ida Betara Guru, mapan tu ngemban ané madan raga dadi manusa. Nika pening ngemban titiang dados manusa. Suba lantas kén di peken, do ngengsak ngrastiti kén Ida Betara Melanting, déwan peken né. Ring Melanting, nomor dua. Pang masari lah. Mandane masari. Suba kéto lan jalan kemunya. Singgih, singgih, Guru. Guru namtam wénten kesatuan. Punika taler res titiang, titiang dumadak-dumadak lais dagangan titiang. Yang pasti lais. Ingat. Mapayas pang jegég. Itu mapayas londo. Yén suba jegég, ya pasti lais. Jadi ingat mabanten di Merajan, di Melanting. Abo barang-barang, abo dagang pasti ngal kasar jalan-jalan. Alon-alon, Guru. Oh.